Praise the Lord, everyone. Praise God. Here's my song. Huwag kang matakot, dumating man ang pagsubok, pagkat si Kristo ang karamay mo. Nangako siya, di kanya pababayaan, di kanya iiwan, di kanya iiwan. Praise God. Sumonay pasalig no sa Ginoo sa matag usa kanato mga igsoon nga dili ta niya pasagdan italikdan. Hallelujah. Praise God. Kay siya mag-auban kanato, pagtabang kanato sa tanang panahon. Hallelujah. Mao nay pasalig sa Ginoo. That is the wonderful promise of the living God. He will never leave us nor forsake us. Praise God. Nga ubanan ta niya mga igsoon in all the time sa tanang panahon forever and evermore. So continue to keep the faith, continue to fight a good fight of faith until He comes, because Christ comes to glorify us. Thank you so much for watching. God bless, and to God be all the glory. Amen. O Lord Jesus.